Ada pergerakan guys, tuh pergerakan good. Cuma kayaknya kecilnya. Halo guys, kita mancing lagi pakai umpannya umpan tempe. Umpannya umpan tempe nih. Aduh. Tempe yang dicampur kuenya tuh, kue ya kayak boleh kayak regal, tempe ditumbuk gitu, kayak regal, kayak klik ya, boleh apa aja lah kuenya. Ya bagusnya sih klik biar nempelnya kuat, lengket kalau klik ya, tidak akan terkena arus. Soalnya ini lumayan agak deras juga airnya di depan bendungan. Coba lempar ya. Nah, guys. Spotnya lumayan. Airnya kebetulan lagi bagus juga tuh. Ini kan ada dua bendungan atau dua saluran air. Yang sana agak keruh, yang ini agak bening lumayan. Ini pas banget yang ini. Joran saya di situ. Jadi ini motor di situ tuh enak gitu. Ada pohon-pohon jadi nggak panas. Saya di sini sendirian, belum ada teman. Biasanya banyak di sini. Kita mudah-mudahan dapat strike ya. Masalahnya ini ada yang nyamper terus tuh, kecil-kecil gitu. Cuma nggak dapet, ditarik nggak ada. Masih kecil kayaknya. Kecil kayaknya. Terus bergetar. Coba saya ganti kayaknya yang lebih kecil lagi. Coba saya ganti. Takutnya ikannya kecil-kecil di sini. Saya ganti, coba ganti kail guys. Ganti kail.
guys, ada pergerakan guys, tuh pergerakan good, cuma kayaknya kecilnya. Copot. Copot guys. Kecil kayaknya, kecil kayaknya. Dapat guys. His apa, nilam apa, imut hihi, duh. Imut guys, lumayan strike kecil, tentusannya orangnya kecil-kecil, apa nyambarnya kayak kejoran kecil, lumayan. Ini wadahnya. Wadahnya talinya panjang guys, talinya panjang biar bisa nyampe bawah tuh. Ini talikan sini, lempar aja sana tuh. Di tali sini lumayan strike. Teman saya ke situ tuh. Oke guys, karena cuaca udah mendung lagi tuh, mau hujan, saya nggak bawa jas hujan karena pakai motor yang trail. Udahan dulu videonya ya, nanti lain waktu kita coba lagi spot yang lebih ekstrim lagi. Bye.